neli kechengsi alam kaparo dam kangtung ke lahelo. Karbi Anglong atok ano pen Bithung Rengthama constituency ke karjap phirthip lapen khei aphan nepran tame nevi tame chipiji lapen nedet nekhei ajoine komatne komatne lirlir lorlor se rup pele napadok aphan seta kroikre pu angthek ke Bithung helo. Bithung Rengthama constituency. Dak neli ilitum nangtum aphan nangkarjapji akehai Bikram Hanse setame alangli hem akesa. Ko-an keso atum theklong hur ke di. Lapu-an akeso, lapu-an akeso keboi setame alangli aphi chiru re arjap thip, alangliphan setame arnisi apor ha Dimasa Club along itum poho pen choarvak longlo. Itum khei aphan den aphan pu lapu-an phirthip karjap thek apot. Lapen neli abatai tin ta Bithung Rengthama constituency along abangphu bangphi tonglo putang nangtum aphan nangkardom thu kiti neli. Nangkardom thu kiti abang ke lahelo. Nanglitum helo ning nangkabathe dunlo. Jonghe akesung keboi le do thomkep seta, arve tomon herai le do seta, ingsu arhang le do seta, itum ington nangne, chesong pik nangji puke nanglitum helo. Lasi, non aphan kevangji lang amir setame, nanglitum labangso aning angthir abang ke chevari, nanglitum non ateng koson ma kachesong la mut chedong prap pen labangso kemang chunche tik abang ke itum ington nangne. Chok ma? Lahelo. Lasi dak se rup itum aphan tangka maha lirlir lorlor pen nangpadok dopiklo, sitame dak nelitum along nangkarjapi asong japo pen kechenglo, angdeng tin alonglo. Komatne ke ha rong rong angno, pharo hini kethom la envelope along thap krai pok lo ta dengde ke di. Lason si komatne dak constituency a president a secretary pen asong japo asong japi pen kechenglo, ha PS amei pu achun bang atum aphan ta nangsi hini kethom pen lapu kapadok kapalangji aphan bor-ilo setame jok pakroidunde. Lahelo. Lasi chorolo kapadok aphan do-an aphan ta nanglitum ning nangbathe pon thek apot. Lapen isi alam abang ilitum ning chipi nang abang lahelo. Jongsi aphrang karjap abang phirthe, jongsi leadership meme, jongsi arong thordak, mutangte athir thordakpo, lapen aphi kedun atum ta chokchedetpo, parlin parloji. Kosonlo, neli angthek pakangpo. Nanglitum dak Bithung Rengthama constituency arlo inut Teron asangho dolo, neli amen parlo nelo. Alangli dak ipecho se asolo kedo tik ahut abangke dak meeting pine kedo ahut dak mei nangpidun daklo putangte labangso Teron asangho ke ingsamjin, lason keklem nangne, lason biri pu kapadok kapalang dolo abanglo. Halabangso Teron asangho. Setame arnisi arni dak nanglitum itum a-CEM akehai Tuliram Ronghang, alangliphan her ha padok palang pen BJP along pondetlo, hala kepon arni amatsi aning angthin laphak. Kosonlo, aphrang arni APHLC asolo kedo tik abangke chingki mesen, alam ingsamjin, ha aphi BJP along kedun pen, CEM Tuliram Ronghang akehai along kedun pen abangke, ha aphi kemanthu abangke, APHLC asong atum a-meeting along atar oidun longlo ke. Atar ke-oidun, kether ke-adun klem rong. Lahelo dolo atum. Arong thordak te, athe thordak te. Hala, Tuliram Ronghang akehai, alangli keposon ma aning keheno, hala alangli aphi kedun atum aphan ta lason aning angthin si thap rong. Kali ma kali? Lahelo, lasi dolo atum, rap atum, ilitum, komat aphansi itum songjapo, songjapi pu kachehok ma, komat aphansi itum leader pu kachematha ma, hala abangke itum ingsir ingchaplap, ingkrunglap pensi itum nangpeme nangji labangke. Lasi kevangji arni an abangke, lapuson aning angthin keheno, rat aphan kachechok kachetheng atovar kejapon, kether kehak kejapon asong japo along abangke, Karbi Anglong arat sitame aphi dundelo mate kroikrelo pusi neli ahin pen abangke ningthelo. Lapen non adunthu alam abangke sangprot kipi avo emek nangkangthokpo abangke pini arni Karbi Anglong along ke rat det do-an sitame mek hini, eno hini pen ke theklong hurlo, arjulong hurlo. Sukhanjan pu ha inghan adong constituency arlo. Dak Karbi Anglong pen hala keche kebe atum dak beha bepar mate chojor cholan ke klem, keklemji aron ave. Alanglitum aphan license ke ingthan nangji pu aron dokok apotsi alanglitum officer atum aphan ha suthan janlo, toilo, damlo. Haladak abang ke bang keche kebe kular along, a-license kave atum aphan ke kangkirji aphan bor-i damlo, lapen license kave atum aphan ta license ke apply thuji aphan pu damlo, bang ke thenghu saphurphur. Theklonglo ke dia video. Thenghu saphurphur. Ilitum methang alongri arlo si ilitum si ereng keso pu. Kechak dun ma ilitum. Ehem akikup arlo, ehem angdeng nanglut chok si ephan nangkesap pu chechak koni ma ilitum. Don atum, rap atum, hini mini kangjang non, haladak ke Karbi Anglong arlo lang. Seta pini arni abang ke iliphan nangkechok nangkecheng, nangketheng halabangso aning angthin konat pensi kevang la. Konat pen lo. Athe abang ke haladak ke ilitum aphai ke ing-arpi kangjang lo. Lahelo, Bokajan mate Inghan adong along nanglitum damnon. Nanglitum dam pen hithi angbong ajap lun ana poster tingchen pen arvi ar-e, nihang nirek nimo chelang thainoi. Haladak ke emethang arat komane pini pidok ilep, komane chorong bor, si ilep ke theklonglelo dak ke. Lahelo pini Karbi Anglong, Karbi Anglong nangkeman ke pini lahelo. APHLC asong atum ningkan 2016 aningkan pen bang keche kebe amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu kaningje athe ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat, pini Karbi Anglong arat amek chingpu nangpo labang. Ha, arni ke-ong pen kipu, bang aphan amen ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu. Dak Bithung constituency arlo sitame lalok si kethanlo. Setame ajahak kejapon kechokche atum ajoine, lapen ajahak aning keheno ajoine bang ke, labang keche kebe amen ingthan nangji pu atum si nangchokdunlo, nangthengdunlo, nangtherdunlo, amei nangpudunlo. Neli pini arjui, APHLC amei kiphri atum pini arni hadak sukhan nang duntha. Hadak duntha. La emethang akhei aphan, lam keme, lun keme kethan aphan, ther chok hap chok abang ke chokche. Haladak itum akot itum hadak kisung keboi duitha. Jongsi lapu-an kangkang kangsak lapu-an jongsi chepaklangji, lapu-an jongsi katengkai chepaklangji pu tangte khei kisung lok arjap tha neli puji pu abang ke. Komatne arta kave osomar aphan ardet phat phat ingdoi lang lang kejok kathek kedi. Jok kathek. Seta halaso kethek aphan ke jok nangthek pilo puro bang dui ma laho. Hala ke puhunar bang bang avelo lake. Komatne aso aphan theng lang lang ingdoi lang lang bang kali avelo. Jok ke lake inghon bang avelo. Lasi lake isi angbong, me isi angbong, erong ibi isi angbong, kachether kachehap thek chora bang ke lake ali avelo. Neli puji pu abang ke. Lapen non dak APHLC asong atum keklem BJP asong heno, Congress asong heno, lapen kaprek kaprek asong heno pu abang ke methang khei isi bi isi angbong chelang-i chelang nangpo aphan kali ti labang ke. Karbi arat lapen inglong asor atum chini pame ning solam. Labangso asong akemang ke Karbi Anglong ke tribal area lo pu apot, Karbi Anglong ke inglong aso ahavar lo pu apot, inglong aso aphan si panlongvetlo, dak Karbi Anglong arlo kopima kedo theng ehong pen kechenglo, longme phak ke barlo jangchu kedo pen kechenglo, koila pen kechenglo, voreng avasa pen kechenglo, vote kejok ajakong pen kechenglo, election kethur ajakong pen kechenglo, kopima dak kedo-an, luchi lucha an ta lake Karbi pen inglong aso apharman lo. Laphan si kachesong, laphan si kachesong, akaprek aphan kali, khei isi me isi angbong chephong-i nangpo aphan kali. Lasi pini arni Karbi Anglong lapu-an kesunglo, non dak bang keche kebe atum aphan ekechok eketheng, lapen kedamtang alam neli phu ingtung dak Phelangpi mate Kheroni Chariali pu dak tovar, tovar kok phli along. Tovar kok phli along kedamtang arni KSA asong atum Karbi Anglong kangkir arni alangtum kangkir damji aphan bor-ilo amat, haladak abang ke Apache amotor bike pensi kedam amat hadak kedo akeche kebe atum motor gari thengpi lamlam det. Chetheklong hurlo. Pi apotlo, athema dak Phelangpi mate Kopili constituency ke bang kachir abang ke second Bihar pu. Kali ma kalang? Halabangso athe